Itum aphan nangchopha lapu henlo. Pini itum Sangkur arat sitame theklong pronglo je akimi APHLC keseng alam. APHLC kopi apotsi keseng nangkok, kosonsi kedokok pulote labangke BJP atum a-workers atum, BJP along pen tangka vansi alanglitum APHLC akimi amahang petheklo. Lalo. Athema kedotangdet APHLC ke kang Sangkur arat sitame chinilo. Non pen ningkan throk aphrangsi APHLC keseng-etlo. Non bang original APHLC pusi James Hanse kejapon APHLC aphansi ahok pusi penang an IT cell BJP, IT cell atum abangke hangchar budunlo, aning arong chipidunlo. Tangte charjudam sinang, kopi apotsi kedotangkok APHLC le puthot APHLC keseng nangkoklo lahenlo. Kacharjudam nang kethenei alam abangke. Kedotangkok APHLC kopi apotsi keseng nangkok lahenlo kacharjudam nang kethenei alam abangke. ASDC do people ASDC sengsedet ke. CPIML do people CPIML pu sengsedet ke. Indigenous People Party pu do, IPP pu people sengsedet ke. HSDC pu do people HSDC pu sengsedet ke. Pini abangke APHLC atum kele nangji a-platform APHLC atum le-etlo. Lapen non Sangkur arat sitame non abangke APHLC aphan abangke aning aklong arlo si nonke kedeng binonglo, pini thekdaklo. Lapen ne Karbi Anglong arat do-an aphan sitame isi kachoro kepajir kangtung abangke lahenlo, je nanglitum kedundedet pen, nanglitum kedothip pen, J.I. Kathar sir kejapon APHLC aphan nanglitum ning kachethe pachoro parpiklo. Ilitum Karbi atum chethan than, ke-i abangke therak re, kelangdun atumsi katherak re. Nelitum abangke katherak thulo latum, kopusi katherak thekthedet ma lahai atum pu jalo. Kopusonsi lahai a-leader atum, lapu-an uneducated kapurhi atum, kopusonsi chinilor pen rat aphan amek along thekloso duk ketai aphan kabor-i keklem hai ma pu neke. Hemprek jongsi lapu-an kar-i retlo pulote, alangtum ruling government ke APHLC kali. Alangtum ke lake BJP. Kopi apotsi ante BJP pen pressurize kori haihedetlo pini arni an Hemprek ke. Long stand demand labangke Article 244A Karbi Anglong arat akar-i lahenlo. Kopi apotlo nanglitum ningje haihedet? Kopi apotsi APHLC mahang nangpathekthu nangpo nanglitum kedokok APHLC le, lahenlo kacharju meme ke abangke. Lapu-an Hemprek kehang a-platform jongsi kesiki kedang-i pulote BJP ke ante kopilo ante? BJP ke ruling gov lo ti, a-representative ta dolaplo, MLA ta dolo, MP ta dolo, EM, CEM ta dolo, Dispur alanglitum amalo, Delhi ta alanglitum amalo, kopi apotlo kachehang haihedet ke ante? Athema national along juntu keklem bom atum abangke, alanglitum abangke Hemprek aning dokde pu abangke pini APHLC akimi amahang apathek pensi klangdaklo. Lapen rat atum aphan lapu-an kachomosoi le je APHLC pini meeting do pusi kehangpon pu. Komane Kopili pen inut Timung sangho do amen Longki Timung pu nangnak de neli. Ahokpet pute la Longki Timung puji bon. Alangli tame pulo APHLC meeting dokok masi nangdunjuilo puji. Lasi lapusonsi rat atum aphan kapamanghu asai si keklem. Lasi James Hanse kejapon APHLC ke kele-oji kali, lake pok lana akam si keklem, lapen lake amethang individual ale aphan, jongjung ale aphan, lapen ke Karbi Anglong arat aphan alangli thang a-vision ave lake. Lake apenap apenap diklo labangso APHLC nang-avedetlo pute lake alangli ke BJP Tuliram Ronghang adut pinak apot, pilo pu pute alangli ke chamcha pinak apot, chamchagiri keklem pinak apot, alangli ke mo non aphi alangli puthot BJP along chedamjui lahenlo nelitum kematha dam ke. Kematha dam ke le ahoklo, athema kedotangkok APHLC keseng pi akam lo. Pi bon alangtum chini-etlo ti. APHLC atum ke MLA abang ke khata khulipo pu chini-etlo latum. APHLC atum ke non kevangjilang a-MLA abang ke latum khata ingpupo. Karbi Anglong latum MLA nanghaipo labang ke khata nangpupo pu latum chini-etlo. Thik lason athaksi nelitum nangchoro thulo ti, nangphere thekpo, nangphere hai apot chelo chorolo nelitum ke. Je Sangkur arat atum ta ning arong chipi nangpo je latum APHLC nukuli APHLC nangseng ke ilitum ekgut kedo pulo. Ilitum a-unity nangtheklong pulo. Lapen tribal atum isivet kedo apot alangtum nangkepherelo non abangke. J I Kathar aphan pupu MP ta man melang, MLA ta man melang, alangli kopilo kevan thek puke. Ahok tema thangta man melang. Apini ajat ta alangli van melang. Ahok lo. Te aphi seme J I Kathar ke hedi politically success elo. Alangli inut a-leader phere lok lo don. Lahelo nelitum kepudam alam abangke. Ahi kachithirik pu hedi kachithirik lo non pensi latum kecheng lo. Lasi MLA pen abangke neli pudak lo. MLA pen abangke APHLC khata ingpupo. La tok dene. MLA pen abangke nelitum a-representative ke hedi Assam Legislative Assembly along abangke nelitum ledun vekpo. Nelitum lake khata ingpupo lake. Anke MDC abangke, MAC abangke lake choklo, khatang lo boy. Lasi neli kepuji abangke non ako hedi mele mep tong thekthek ko hedi. चिराग बुझने से पहले जो फरफराता है ना, lason thaksi अभी BJP फरफरा रहा है। ये हिंदू मुसलमान का जो पॉलिटिक्स जो आप लोग जो खेल रहे हो ना, ज्यादा दिन नहीं टिकेगा ये। मतलब jutvekpo ti lake. Lasi neli puji abangke. Lasi pini labangso APHLC along keseng, akimi keseng along monit theklong lapuson. Junu dais along kedo abangke a-chief guest, a-guest abang sob BJP side. Komane MLA, komane EM, lapuson komane a-chairman, lapusonsi nelitum thekdam longjo social media along hedi. Amatsi lake akaprek achotoi kali. James Hanse akehai jongjong matha vongvong kali lake. BJP pen amatsi kepaseng APHLC. Lasi rat atum aphan pini labangso meeting along kedundedet apot, nanglitum ekgut kedo thek apot, ning aklong pen neli Bokajan LA APHLC Youth Wing hoi pen, secretary hoi pen nanglitum aphan akechoro kipi pajirlo. Kevangjilang an sitame ilitum khri te khri bon te bon pura imut chedong prat la kengkam kacherap pen kachesong rappetji aphansi nanglitum aphan neli choningrilo. Lasi APHLC long live, tribal unity long live, lapen ke J I Kathar long live pu pensi neli labangso pherangke amei chopha alamthe neli pejut ikokpo. Damar julang ke hai. La non James Hanse APHLC keseng along komane aphi karjap dun tu abang doma la nang. Thekdaklo. Thekdak alamthe abang lapulo alangli ke Tuliram Ronghang abang kero thektik abang ente. Doctor Tuliram Ronghang abang alangli dengchunlo. Oh, tangte alangli kopusi amethang aseran van le kachiduri mati. Lalo neli abangke akamang hudam alam abangke. Kopusonsi alangli methang aseran van kachitur le NGO APHLC nangseng nangji ma. Neli chinidaklo, kadokave ta chinidaklo labangke. APHLC aphan nangpaphukji akamsi keklemlo. Autonomous State an aning hangret pulote Doctor Tuliram Ronghang aphan si alangsi pu nangpo. Je platform selami tengai ta nanglo mati, APHLC akimi seng tengai ta nanglo ke. Seng lake, isi NGO lake, pok lana running bill akam chot lake. APHLC kejutlote, ada poisa kejutlote, APHLC kejutlo. Lake alangli ke further aphan alangli ke matha dam ave, future vision ave, alangli ke visionary leader kali. Neli atumi dikhet ta neli pulo, je alangli ke physical appearance mat pen masi chinidak, I don't know about his past, tame present abang ke alangli real face abang keklangdaklo, je alangli nahok ta Karbi Anglong aphan, Karbi akhei abang kejapon pen, tribal abang kejapon pen, tribal akesung kepajokji abang kali. Hemprek ke la just issue chot, non along ke lake, juidetlo, monit atum hedi, neli puji abang ke lasi nangli nangkarju alam ta lake abang ke lalo, ahoklo lake neli claim pen clarification pi lahenlo. Si Karbi Anglong arat aphan pachini te lahenlo lake BJP atum akam binong labangso akimi APHLC, NGO APHLC aphan keseng ke lahenlo. Jongjong ikroi dam ke.